Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 13 tarík Novembor 2020, Azadi TVr fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Dui zon fuain sóho só zon manúic zohóm óiye Arkanor maramarit. Fura Arkanot vót noói, sintat asé Arkanor manúic. Gura fuain házat asé Bangladecór Rohingya kempot. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channeloré subscribe goró. Ar hañsattú asé dé bell icon gán sibi do. Añárar social mediar page oré yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Arkan Stateor Ann Townot asé dé cókkun farat bum ókkol fire goijjé dé héçe só zon farailla, zeçé bútore dui zon fuainó asé, hítara bicí zohóm faiyé dé hían zana giyé. Zohóm faiyé dé hítara óiye dé Mye Thu Thu 4 bosór, Mong Ling Ling Cha 6 bosór, Mong Mong 13 bosór, Mong La Min 15 bosór, Mye Tin Mye Nu 31 bosór adde U King Mong 54 bosór dé hían zana giyé. Bum ókkol 11 taríkor din házinna 7ta baze fire goijjé, zeçé guñça din security force ókkole Kazung Kain gáñthittu bum ókkol fire gorát accíl, ar farailla ókkole binná lóti luki táikke, zeçé uggúa bum zadit foijjé, ar uggúa bum farar bútore foijjé bóli Kandungi Townor lekóiya Mong Ceriye hoiyé. Farailla ókkolor hotá mozin gelde mongolbare hádsa óiye dé cókkun farar dháke Kazung Kain farat bicí maramari soillé, ar héçe bicí bum ókkol fire goijjé bóli hoiyé. Ann Townottú Hluttaw Stateor member King Mong Teye hádsa yián óiye dé confirm goijjé. Aññí hóbor faiyí bum ókkol fori hodún manúic zohóm faiyé dé hían, lekin hítararé ehón Mebon Townor Kandungi Station Hospitalot elaj gorér bóli state member híbaye boyan diyé. Farailla ókkolor hotá mozin hámla iín Bormar military gáñthittu goijjé, zeçé hóbor iín sóiyi né saibálla Bormar military True News Information Team Major General Zaw Min Tun re házinna 7ta baze taalukot goittó sail, lekin juab nofa dé hían zana giyé. Bormar military endilla hámla iín Arkanor maincólla honó noiya noó, zeçé 2018 lóti Bormar military adde Mog bagi Arkan Armyr loráir zoriya bicí aam manúic ókkole zan hárai ar hodúne duk faiyé dé asé. Bormar Novembor 8 taríkor election National League for Democracy, NLDr hókumote uggúa noiya kanun pas goré fán óiye, zeçé official electionor fol neelaité deri óiye dé dahá giíl. State Councillor Aung San Suu Kyi'r partye eibar electionot 402án seat zitte dé hían zana giyé, zeçé Bormat 642án member seatottu 322án zitilé president boni aiyédde 5 bosórolla decóre hókumot gorí fare dé asé. Añáráttu ehón 402án seat Union Parliamentot asé, ar añára fañssán elakat 100% vote zitti, lekin diyán koumi elakat héçiyar party ókkole seat zitte bóli NLDr hotá hoiya Aung Shin ye Anadolu Agencyre callot boyan diyé. NLD ye diyán elakat hári giyói dé héntu ekkán óilde Arkan Stateot, zeçé Rohingya ókkolore genocide goijjíl dé asé. Honó Rohingya candidateore eibar electionot Bormaye tíaitó nodé bóli Democracy and Human Rights Party, DHRP, zibá 1 millionor uore Bormat Rohingya asé dé hínor party híbaye hoiyé. Gelde 2015 adde 2020r electionot bekkúnun candidateore Bormar electionot tíaitó nodé, zeçé eibar fañs zon Rohingya candidate Arkanottú adde dui zon Rangoonottu tíaitó sail bóli DHRP chairman Kyaw Min e boyan diyé. Election Commissione Rohingya candidate ókkolore election kanunor baza di tíaitó nodé, zeçé kanun híba mozin candidateor maa baf Bormat decittí ówa foribó dé asé. Kyaw Min zibá Bormat siyasi wajalla 7 bosór ziyolot accíl, híbar hotá mozin Rohingya candidate ókkolor application nolodé hían honó mani sára adde nainsafi bóli hoiyé. Bormar hókumote añárar maa baforé etodin decót tái baade uddá citizenship card nodé, ar híanolla añára Rohingya ókkole keéngorí maa bafor citizenship card daháiyum bóli gelde mongolbare híbaye hoiyé. Bangladecót asé dé Rohingya kempottú fua uggúa házi maa bafe fua híbaré tuai failé hóbor dibálla Rohingya bái boinaindóre aros goijjé. Tin jamatot foré dé Kamrul Huda, bafor nam Muhammod Shamsul Hok, zibá Baluhali 1, Hok Kemp 8 E Block B, 88t táke, fua híbaré tuai nofadde hían zana giyé. 14 din lóti fua híbaré tuai nofai maa baf bicí ocántit dé hían hóbor faa giyé. Honó Rohingya bái boinaindóre honó kempot fua híbaré dekíle screenot diya asé dé bafor nomborot call gorí zanaibálla aros goijjé. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimorore hóbor faibálla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitteroré yó follow gorí faribá. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.